ကောဇန္တကရေ1356ခုနှစ်ကောဇန္တကရေ2003ခုနှစ်စက်4ခုနှစ်ဥဒုခိမန္တအနွေဥဒုအနွေကာလနေုံလာဇန်25ရက်နေုံလပြီနေ့2017ခုနှစ်6လပိုင်းကျော်လ၄ရက်တနင်္လာနေ့ညတွင်ရန်ကုန်တိုင်းစံကြောင်းမြို့နယ်အောင်ချမ်းသာရပ်ွက်တည်တည်မင်္ဂလာနံကမြင်ကျောင်းတိုင်ဓမ္မယုံတော်မြတ်ကြီးအတွင်ဆင်းရဲခြင်းပါတဲ့ဓမ္မတပည့် ကနေ့တရားပွဲမှာဒီအလူရှင်ကခေတ္တယူအက်အေအမေရိကန်နိုင်ငံမှာရောက်နေတဲ့ကုမိုးအောင်ရဲ့မွေးနေ့ကုသိုလ်မွေးနေ့အလူထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုမွေးနေ့အလူဝဲ၌ဟောကြားအပ်တော်တရားကိုချစ်ခင်တရားကိုနှစ်သက်တရားနဲ့မွေးမြော်တရားနဲ့ပြောတရားကိုမြန်လို့တရားကိုတန်ဖိုးထားလေးရှိကြတဲ့သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ สุบ้องสิ่งเห็นจําปั่นปลุกเดธรรมทานะเตยอลุอมตะทานะอเมยนิพพานอลุเวจีไนขอจาอัตโตปิฏกะตมงโลတွင်ตุฏฐันตปิฏกะนิเกงายัตโตတွင်ขุฑกะนิเกเถระเถรีกาถาเถระเถระอปาทังเถระกาถามาลาเต เอกกัณณิบัตปฐมวัฏมาลาเตตุพุทธิเถระกาถาขุรกัณณิเกเอ็งกุตระณิเกเอกกัณณิบัตมาลาเตอิตตะวะมาลาเตอะชินตุพุทธิมะเทเมนจี้เยอิตตะเจยะเตอะเจ้าโทเตยาบ้องนี่โกตันสาสิงพี่รอเมมานารุเนตึ่นอองเมมาสกาโลภิตันสาสิงฤโหจาอัตโตโมยวาบาสีรอเตยาโด မိုးရွာပါစီတော့သူအမိပေးပြီးဟောကြနာကြရအောင်ဒီတရားတော်မြတ်ကြီးကဘုန်းတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားအဆူဆူနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးရဲ့အဆုံးအမတရားတော်တွေကိုနှက်ကြနာကြမှတ်သားကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ဟောဒီကိုယ်တော်ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးလက်ထက်ဤတဲ့နှစ်တန်ရတဲ့အရှင်မြတ်ရဲ့အကြောင်းဟောမှာဖြစ်လေတော့ကြောင့် တရားတော်ကိုမဟောသိမိမနာသိမိမှာတရားပိုင်ရှင်အစစ်ဖြစ်တော်မူသောအစိမ့်ရအောင်သုံးလောကထောက်တန်တပ္ပယုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအားဂုဏ်တော်ပုံတော်တွေအာယုံပြုပြီးတော့နမောတတ္တအစအချီတဲ့မဟာပနာမဘုရားရှိခိုးကြီးနဲ့လက်အုပ်ချီမိုးရှေးဥစွာရှေးခိုးလိုက်ကြပါအောင်စို့နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟံတော် ကာတုခာနိဝါဒဝတ္တဒေဝယထာတုခံစိတ်တံမေတုတမာဟိတံဝိမုတ်တံအာတာပိဝိဟရာမိဝတ္တဒေဝဒီအရှင်မြတ်ကြီးရဲ့အကြောင်းမိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီအရှင်မြတ်ကြီးရဲ့အကြောင်းကညီတော်နောင်တော်တွေဆရာသမားတွေဟောထားလို့ဝတ္ထုဇာကြောင့်ကအလုံးသိပြီးသားဖြစ်မှာ ဒီမှာတော့လေဝတ္ထုဇာကြောင့်ကိုအဓိကဥစ္စာမပေးဘဲနဲ့သုံးခုသုံးခုရှင်းရှင်းပြီးတော့ပြောသွားခြင်းတာပေါ့ဆန္ဒမေကုတိကံဒုက္ခနိဝါဒဝတ္တဒေဝယထာဒုက္ခစိတ်တံသုတ္တမဟိတံစိတ်တံမေသုတ္တမဟိတံဝိမုတ်တံအာတာပိဝိဟရာမိတိဝတ္တဒေဝ တရားနာတဲ့အခါမှာနာကြေကြေနဲ့နာစီခြင်းနာကြေကြေဆိုတာတတိညာနဲ့ကပ်ပြီးတော့နာစီခြင်းဘာဖြစ်လို့တုံးဆိုတော့ဘုန်းတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူခဲ့တဲ့တရားအခုလိုအရှင်မြတ်တွေပြန်ပြောတဲ့တရားတွေဟာကိုကိုယ်တိုင်ကလည်းဇံအဘိညာတခုမြေရှုမိုးပြန်အကုန်လုံးတရားတို့တွေယထာမိသာ
ဒီတရားတွေပြန်ပြောပြတာပုဒ္ဒေါလောကေသမုပ္ပန္နောဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနာဓမ္မောလောကေသမုပ္ပန္နောသုခာယသဗ္ဗပါဏိနာတံဃောလောကေသမုပ္ပန္နောအနုတ္တရံပုညခေတ္တဣတိနသစ္စာဝိသေနသုတ္တိတိဟောတုတပ္ပရာသစ္စာဆိုတာနောက်ကဖယ်လိုက်ပါအမှန်တရားသုံးမျိုးပုဒ္ဒေါလောကေသမုပ္ပန္နောဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနာ လောကမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်တယ်ဒါလည်းမှန်တာလောကမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်တယ်တတ္တဝါတွေအကျိုးရှိလောကမှာတရားတော်မြတ်ကြီးပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်တယ်ဒါလည်းမှန်တာပဲတတ္တဝါတွေချမ်းသာပေါ့လောကမှာသံဃာတော်မြတ်တွေပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်တယ်ဒါလည်းမှန်တာပဲတတ္တဝါတွေကုသိုလ်မျိုးစု အစုံစိုက်ပျိုးဖို့ရအောင်အရင်တစ်ပတ်တော့မှာဟောပြီးသားပါပဲဒါဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးပွင့်တာလဲအမှန်ဘုရားလဲအမှန်ဘုရားပွင့်တာလဲအမှန်ဘုရားပွင့်တာတတ္တဝါတွေကြီးပွားဖို့ဟိတလူရောနတ်ရောဗြဟ္မာရောကြီးပွားဖို့လောကမှာတရားတော်ကြီးပွင့်တာလဲအမှန်တရားလဲအစစ်အမှန်ပဲ ဒီတရားတော်ကြီးပွင့်တာတတ္တဝါတွေချမ်းသာဖို့လောကမှာတန်ဃာတော်တွေပွင့်တာတန်ဃာတော်တွေကလည်းအမှန်ပဲပွင့်တာလည်းအမှန်ပဲတန်ဃာတော်တွေပွင့်တဲ့အတွက်ကြောင့်လူနတ်ပြန်မှာတတ္တဝါတွေကုသိုလ်မျိုးစုံရတယ်ကုသိုလ်မျိုးစုံရတယ်ဆိုရင်ကြီးပွားတာလည်းဒီကုသိုလ်ကြောင့်ချမ်းသာတာလည်းဒီကုသိုလ်ကြောင့်ဖယံတရားကိုစားတန်ဃာတော်တွေပဲ ဒီနေရာမှာဗာလိတွေ့ရတော့ဆိုတော့ဘုဒ္ဓလောကေသမုပ္ပန်တော်ဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနာတတ္တဝရရဲ့အကျိုးဖျားလောက်တယ်ဘိုးတဲ့သူရှိဖျားလောက်တယ်ဘိုးတဲ့သူရှိဘာလို့တရားနာတဲ့အခါမှာနာကြည့်ကြည့်နဲ့နာကြည့်ကြည့်နဲ့နာသတိညာနဲ့နာလို့ပြောတာလဲဆိုရင်ဟိုရက်ကပြီးကြတဲ့လမ်းက เจ้ามาตังฆาเตยสักขังตังฆาตินนั้นไม่หลุดไปเลยอะยังน้องก็เราสัตว์ไตไนติกะบาเลยเน่เลยตะคุจ้ะเราตังฆามาส่งเลยดูตังฆาโหดิอปาเตยงาเซนเราสิ3อย่างไอ้บ่เลยเลียเพ็ดตัวเราไอ้เตยตินนั้นมาโหอะยังณจิ่งสิตัวพี่ดาเนี่ยสุ3จิ่ง အရင်တော့ကကိုယ်တိုင်ကရှေ့ပလိကြီးနဲ့ကတော့ထိုင်ကြီးနဲ့ထိုင်ပြီးအကုန်လုံးကိုယ်ကလိလုတ်ပြီးတော့ဥဆောင်ပြီးဟောသွားဆုံးမှာသွားပြောသွားကိုခေါ်တဲ့တရားကိုသူတို့မကြည်နဲ့မနစ်သက်သဘောမကျဘူးပြန်မေးတယ်အဲ့တော့ကိုကစာလေးပေးတယ်စာမျက်နှာနဲ့ပြန်ပြောပြတကယ်စာရက်ပြတဲ့အကျော်အမော်ကြီးပါလာပဲအဲအဲ့ဒါလိုသင်တန်းဘူးဒီတစ်ပတ်တော့အကုန်စုပြီးဆွေးနွေးကြတဲ့အခါ ဒီတရားသုံးလင်းကကျောင်းကတန်ခါကကြီးတဲ့သူတွေတော့ပဲပေါ့ဆင်ချလိုက်တဲ့တရားသင်တန်းဆိုတော့ဘယ်ဟာစွေနွေးမယ်လို့ပြောအရှင်ဘုရားတို့ကြိုက်တာဆွေးနွေးရေးဆိုပြီးတော့လက်ထောင်အရေးအတွက်မဲယူလိုက်တာအမျိုးဆုံးပါတယ်ဒီတောင်တန်းကာနာလူဆရာတို့တွေလည်းပါတယ်ဘာကဘုန်းတော်ကြီးသင်ပညာကျောင်းတွေလည်းလုပ်တဲ့သူတွေလည်းပါတယ် ပရဟိတာလေးလည်းပါဟိုနဘတာတက္ကသူကစန္ဒနာတွေလည်းပါအများကြီးပေါ့အဲ့ဒီမှာဆင်ချလိုက်တော့ဘာကစအသွားတုံးဆိုတော့ပရဟိတာနဘတ်တိဆွေးနွေးဘူးကနောက်ဘုန်းတော်ကြီးတောင်းခြင်းသင်ပညာရေးကြောင်းနောက်တောင်းနန်းသာသနာပြု အစင်းတော့မမှတ်မိတော့ဘူး။ပရိယတ်တိကဘယ်မှာပါလဲဆိုနံပါတ်5။ပဋိပတ္တိကဘယ်ရောက်သွားလဲဆိုနံပါတ်8။စိတ်ထဲတော်တော်မကောင်းဖြစ်တာ။ကတ္တံဃာလေးကြီးပဲတံဃာလေးကြီးပဲသင်္နန်းမှာကိုပရိယတ်နဲ့ပဋိပတ်ကဟိုးနောက်ရောက်သွားတယ်။အနေနဲ့အရရကလာကြတယ်ဘုန်းတော်ကြီးသင်ပညာကြီးအကြောင်းကဆရာတော်တွေနဲ့ ထောက်မှန်မှန်နဲ့လူပါတယ်တောင်းတန်းသာနာပြုလေလူတယ်အကုန်လုံးလူတာပဲကိုကိုယ်တိုင်နဲ့ပရဟိတာလုပ်နေတာ
Tapi tina ni ne biore ni ama. Di perijat ini peribadi biore ganda le jauh. Tukang main biore dia sesuai yang solo. Jangan tengah ini perahitan le bahasa inong. Lumu ini perahitan le bahasa inong. Tumian dengan ni mah bahasa lu siam lu sahih tauhi wuih nihi cahih agung canara biro ni lah dalam diri dia. Kau nengah elumnya biro untuk ahi di perahitan lu dia pungi di bahasa lu romaro. Lu siam si romah cangkang cangkang si gong melu hei dengan biore. Macam mana dia tengah ini lebar, macam mana dia yang ini lebar, bahar ini bahar berada ni maro. Piang yang mebiro amabo. Kule yebe, mibe, lebe, babe, lu tu macam kule lu ni dah. Dahu, di kah tanu lu nama hobi. Macam lu lu ni ada lu niu. Lu ni tu ada biasa, balu siapa lu. Saat ini orang ni tahu siapa, balu siapa lu. Xian xian piang yang mebiro ni dia. Lu mui perahidan ni, yang tengah ini bangsa ini. Macam mana ni mendarai muli? Macam mana dia luar sih mabo? Payah kau ni dia orang macam mana dia tu dia mengaji li? Ah, kudu nak cek saja. Jauh biar dia tenang sura. Zaman biar ni dia tenang biar dia yang kau ni dia tenang biar. Abiru mago bunuh di miasa biar kau biar aku biang biru desonya dia senyap dia. Senarai program terima jiru, senarai program terima jiru, terbi jiru. Di abis mahaku mada mati nama leyingku, ni bermayalah angti ku hawa biawara. Entah lupa wini sonya re senya dijaro lebe. Di wini dah mesin, bah mepo ni berma. Mayabu, bah wini mah mesin, bah di nama mesin no tuami. Entah lupa siapa ngoh hawa. Tuk dan jaro le di lupa wini ne abis mana, oh nyanya kau nyanya berma, nyanya di pihjar leka. Tuk dan mesin pihgu. Macam itu, kulai berperia peti bagu biawa ramai so, jangan ada itu nengcho biro biawa. Di perahidat nane duri aku mau ni mau mahu ini. Enaga asing mati dewu, niro mau nubangga. Mana dah berfungsi deh, jangan tengah nene perahidat nene masai musorare, asing pihak pihak nyen jenur ke nyen gua. Kali tu budi esennya ya tiada garama, ada garama, ada budi, prahida peribadian, prahida go cene ajema ada bisiak. Eh, ini zaman itu agai biro nienom ada kuzi biar esennya. Tapi orang di luar ini masih mau, baru di dia orang lebih objek. Tina temadi binya dah lini, peribadiga binainya, peribadiga binainya, peribuiraga binainya. Tina temadi binya, cina om peribadi tengok dengan apa? Peribadi mabah, wene bahagia temadi binya mama biasa. Mabah tina sudah dah, sebab tina sudah dahwe. Peribadi sudah cina mama temadi. Tina yo temadi yo binya yo cina mama. Tahu ini abidah mati nanti mati binya diberi jadi mapai dibedibat itu ini abidah mati tahu macam mana? Macam mana yang menyang punya ni bermiao? Tina lecian mati mati lecian mati binya le? Cina mati. Wajar tahu mah abinya cawbaru. Wajar tahu mah abinya cawbar. Arat mah arat aku. Eri tina nanti mati binya tahu macam langsung mah dihari kongsongnya lah. Jeng ya buma, aku di sini kan tina temari binya, tunggu lu sone yari. Taro tetekku mau ang buat loya ang piang le piolai deh lu betapa, yang tangannya perahitan le lana mamsai. Luri ku temin cuy ni deh. Eri ma betina ma bet piolai deh, dana tina bawa naga luri lu. Tidak temari binyaga yahani lo. Ini dia nari duri lo cong-tong-tong si gong. Ha?
Lure ye aluga dana, dina, bawana. Yahani ye aluga. Dina tamadi, pienya. Asyimpiya kata balu dana di lai du ni daro. Adinya nyong du dahi, alu orai cena. Hongna. Kuji yang maga di dina, kuji yang maga di tamadi, kuji yang maga di pienya. Dana ga berana mahu bu, hula, luri luka, dana, tina, pawan, di sini juga masih ada juga luni. Cewa china ada soya kan, nampak ada senyap dari silo bini, baru sih alu dong dana, hula. Mibe yibe libe, soji kan kagai lupa soli. Oh, demam apa yang anda cium dalam dia sih? Dia sih lo leh luyi. Seni yang dengan boyu bayar ini lay omaru. Macam mana dulu sih lo mau no? Bodoh lo ke temuk bano hidayah tapa panina. Payah payah cina betul dua. Tato hari ye pekuku boyu ani de. Di balik di cibau bodoh lo ke temuk bano hidayah tapa panina. Loga ma payam pun ada tadawari alam jiwa bu. Tadawari sudah perah. Payam pun ada tadawari jiwa. Tapi payam lah bahari lain lo dong. Daya kora besi ni. Hongga. Hore daya ga kucine tira. Hore daya ga kucine temadi. Hore daya ga kucine. Pinya. Dana ni nebiang yang pelajar korang ni dia banyak dana biru, luri biru tu lomio, cermin baru jua itu, mung baru biru, hula, amian sumpit dek, dama dana berbira, pelajar si dek si dek, yo sahaja dia tu pelajar cuci nene coba tu, sahaja dia cuci nene pelajar tu, baru apa sahaja luar mama tu. Payah biar tu betul, hula. Nizi adunya ini lain sahup biar payah sebab tu payah jauh luar mampu. Dikit dikah, tanda naji atensi si ni luda. Tengah tu asyiknya di surahi, tina temari jenya biar orang pi ni luda. Jadi tu luyen cuci deh. Tu buzol lidah itu cuci deh. Payah dia tanya tengah. Dana, tila, bahawana, dulu dia, lalu dia, tangan aneh, sabda, lalu dia. Aku uji dia, lalu dia, lalu dia jarak. Nau kita, yo, lalu mah, adi dia, adi dia. Bari pilih lalu tu, si dia tu baru tuan lalu ni lalu. Di sekarang ini, kurang pohonnya ni dia. Dua tu, senyai dia, jauh meh, du meh, chana dia jauh. Malu ure, edang kan, duduk kan, tila temari ku, pinya ku, mien biru, lalu dia tu dia, mahu. Senyai, du meh, Chana yang malu, tu sini tu ko abim hau bau, tu mian ko abim abio bau. Tapi malu adinya ngat, tadanane sade adinya. Masih lo yang ni makau di tengah rima, di tilasi desra tu nalu mudoi no. Di temari si desra, nalu mudoi no, di jinya si desra nalu mudoi no. Nau bay bahpi lah maru tu. Saatnya masih le tu ko lure sini bahpi lah roma. Abi makan ayam muli, hula. Kerana mu malu je ni, lalu dek kama. Saat yang masih lo lalu dek pemilu so lagu makan. Ni yang masih lo lalu dek pemilu so lagu makan. Masa yang masih lo lalu dek seimbau so lagu makan. Saat dia ii hong lo, dah mama. Nale na aku biar. Balik lah. Kau kui, uzen syarat nangar do di kau sunang ni. Hula. Kui uzin syarat tengah doa di ku songkong pizu on longna la ku kudu yang longna la. Cai terlupi ku sini ku kuwe. Tangan aku dekai cinyo miku atai di ku yin di uzin di syarat tengah doa liha. Telung yang aku cina cang cang piu biro di la cini ro mujara. Yuaiu ku bau show insin atai mietan kemasan sibian biro.
tu nyari laun lure tu de ajo si aw. Songan jua ni dah. Si kong ini songan jua ni dah. Adi nyang ini songan jua ni dah. Eri mari tiga pian sian pian lagi doma. Prahida badi badi ya sura. Songan jua ni dah. Eda yahan tangari lude prahida. Prahida yoyo prahida mo. Prahida badi badi de. Menegak leca, bibi mola piang yang alih fongan weng. Tu milu pi bilai. Aida mah tu duit mahal esok bibi yang wongkan bala. Perahida, badi badi suradi. Songkan cua ni rangasa. Perahida, badi badi. Tapi bila masa kukang on di laci ni, kukang on tamari cini, kukang on piang cini. Era perahida lawi rabe. Turo hulu berahida. Ibu li kekala aliyo zwa. Dule danai nilau lau dawe. Hau la. Wadana balu mhogu. Say balu mhogu. Adiga lau le. Mahu bahu. Malu huza asura lau de. Anono ito dadama biyaga la. Biro denan biro. Adi kisah ne biyo jare. Charo usikri naga. Yahantanga ne berahida ne. Bama masayu biyo re piya. Tapi kalau perahu dari di mana lu ni dan ni dan ni dan bini dek, elu biar lu kau nalar suruh. Ani siaruh bini asyik suruh biar tu hari. Jangan tangan ni perahu dan ni bama masai mu biar dek sekarang. Usik ina biaran ni, dipin pegu biaran ni tulai membuhuri. Usik ina ka kuku dah ini luri biar dek lumuye perahu dah, luri naveri. Malupene biore soi dizga adibaya demiure. Lulayane biore soi dizga ya adibaya demiure. Eta liro seza sinyino mujabaru tangari go taitong doare. Shoko namo. Dulu dia show dan dia senar dia berhajai, ha? Padu mah biar mau bahu kau. Luri ya si gua show show cai do, aku show show dia sah biar bi. Sana mekuti kantukan niwadang wadang dewa yatantukan, dewa he mona dah he mome yatantukan si tanja wadang jualai sama ro. Mau yang kain, kalau mau yang kain ada orang suruh, hari esemnya ga, jom sih, tiap orang rasa juga yau dale, bono jinnya sampai korma bono biasa korma jinlet sama, rasa juga yau dale, rasa juga yau dale, bini darah mini ga. Di sini ada dua anak, dua jong cinyu biru, cinyu itu mah bahu kau nenek dicek dulu. Siapa ada? Di biru itu rasa cuma wasu romu bahaya. Sisi ini lagi dia sudah wongkan nampol, susu le sura bobo. Siapa di mah wasu bahaya? Di biru nebo jong ini sah bila bahaya. Enak di sah biru tua dua lagi dah. Wadari lu biar tua tua, tadi mili lu sahing biujing yau bi mua mewah, sahing biujing yau bi, ari zaman tu, yang senda senda, lay senda senda roma, oh di isi mereka, mua mesi, agama mesi, sahu mesi, luen di dia, ari mana terendau ni dah, terendau ni roma mua jual lu. Mayau bapak itu di esennya duka yang masuklu musuh masuklu, hula. Di luri jadu di luri ti mabai betai moya. Oh, mabai yuar eh bai. Eh, di sini ni jangan lepik.
Aku pilih kau metong ya, aku ditetong dari kau lagi dong, no? Di sini agak, kau di korma buda biasa yang korma di letak mah. Lalu di bima, kerisnya sejana ada tadi. Tadi tamu. Anarabi tadi jika, rasa cuma payahnya duit, tu mau lene malene so. Payah pun orang mubi leca, yaudahlah di bida apa. Nausung payah upen lah bido, lalu di ma. Zirung ojong ni solo ludan. Zirung ojong ni solo ludan lo. Miweraga sesi gede, jang saudaga sesi gede. Jang lu buza, penyakit korang macam itu, jang lu leka. Lu dan tanah ga, jodoh miweraga sesi gede. Adi anak bayi tercici ye, jang ye zacapa kulu biar. Adi jang ye zacama, di tercui dia le lari. Di esennya lawan le yang tercui ale lari. Eh, lah biro. Jom lupa penyakit guru media anumora nahora. Anumora nahho, horo edit dia ni dapat guna lah yari. Siapa pun doa de, faham tak? Tak kami no. Pernah buat nabi, ha? Pernah buat nabi tu. ฮะท่องเชียท่องเชียสักคนหนึ่งบ่อยเลยเนาะแต่ดังแต่ดังเชียท่องคนฮะคุณมาจะบ่อยเลยนานเลยดานเลยอันนี้มายังพิวตัวเลยยังพิวตัวเราสาดเดนเลยเข้าไปเนาะ Saat ini ubat amra pihak dua hari. Saat ini, saya sudah bau net dengan ayat dua dua minit. Badi mau diwarit ini. Ini nih kemudahan ini nih. Ini biru mah. Cakera siam jadi belok di biru. Hari isinya hal ini. Meda pada ka zanan tema besi doa wibatana wadhan doa. Meda aci kane zan. Meda pada ka zan. Oh, mida sana pada kan, wibadana ye achi kan, mida sana. Mida buah biro ni yang ane bahasa wibadana nyanya. Wibadana nyanya biro, mana punya yang yang apa siyori? Mada warga pihat dale, yang apa pihat dale? Eh, dah di bila satu lagi pihak pihak memang diri ini, biar biar biram. Yang nak pihak tuan bila kama, eri esemnya kan, pihak si korang macam ni naik, nak di dalam sari cua rasa jua, kau sedo biar lagi sah pihak kamu. Di ni amat teku, tanya ni ni biar jenama. Tambah tak atau bila bapa dah, wibadana niang bobi mana punya, yar, bapa tambah tak atau dah. ป้าทุกท่านยังนั่งกรรมฐานอ่านทุกท่านทุกทุกชาติสักลงนี่ตกลงไปแล้วที่สิ่งนี้ก็ยังหันอะไรพิจารณาเรื่องมิตรสังงานนี่ไปแล้ววิปัสสนาพิจารณาพิจารณาไปแล้วเมื่อพูดอย่างนี้จะยังหันพิจารณาไปแล้วที่ยังไล่ขอเลยที่ยังไปแล้วพาไล่ขอตั้งเรื่องตรงนี้ ดีแล้วเขาเรียกตมาดีเขาเรียกปีนยาเขาเรียกที่เสียงเนี่ยยังกงตัดดีกันอีเดเดียร์มาหนึ่งมิวสิกอีเดเดียร์กันไปขวิมามาดาวกันนั่งไปคุณนั่งอารณาวิหารีนั่งยาดีดันตุบุดีเด็กที่เนียนั่งยาดีดันตุบุดีเขาที่เสียงเนี่ยตุบุดีกันพยายามกรมยาจีเดบิดันดาวกันยังดอดีเดม้า อารณาวิหารนี่เจ็บปวดดีเรื่องมาเลยอาจารย์ส่งเด็กที่เนียนนั้นลุงนั่นจะมาตัดวารีอารมณ์เย่อปุโสขันใจเจเนียมาเลยไม่อาจารย์ส่งนั่นมิว
တမျိုးကတေချာကိုပန်လိတို့ပြောလိုက်တာအရဏဝိရဟာဒီနေကိလေသာမပြတ်တန်းကိလေသာမရှိအောင်မပြတ်တန်းနေနိုင်တဲ့အထဲမှာကိလေသာမရှိအောင်မပြတ်တန်းနေနိုင်တဲ့အထဲမှာအတ္တဆုံးနေအပုဇောခံရတဲ့အထဲမှာအတ္တဆုံးနေကဲဒါအရေးကြီးတယ်နော် တရားနာနေတဲ့သူတော်ကောင်းတွေအဲ့ဒါလည်းဘယ်နှတန်ရနှစ်တန်ရတယ်နံပါတ်1ကကိလေသာမဖြစ်ဖဲနေနိုင်တဲ့အထက်မှာအသာဆုံးဆိုတာဟေးလွန်ခဲ့တဲ့ကမ္ဘာတသိန်းလုံးကတိုးတဲ့သွားတရားအားထုတ်တာအနှစ်3000ပြည့်ဒီကိလေသာတခါမှမဖြစ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒီအထုတ်ပုံလေးနဲ့နောက်ပြောပြပါမယ်အဲ့ဒီအတိတ်ကိုပြန်သွားအောင်မှာဒါမှ3000ပြည့်ပါ ပြန်ပြောမယ်အစ်တဲ့ဗနမျိုးရတယ်နံပါတ်1ကကိလေသာမရှိဘဲနေတဲ့နေခြင်းမျိုးနဲ့အမြဲမပြတ်နေနိုင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေမှာအသာဆုံးဒုတိယကလူနာပြမှာတတ္တဝါတွေရဲ့အပူဇော်ခံထိုက်တဲ့ပုံကိုယ်တွေအများကြီးတွေမှာအသာ ဒါမြင့်ဒီနေရာမှာဘာသွားတွေ့ရတော့ဆိုတော့ဟုတ်ပါတယ်ကွာစာဖုန်းကြီးတွေစာချတယ်လို့ပဲခေါ်တာကောင်းပါတယ်အရှင်မြတ်ကြီးကျင့်တာကိုသီလသမာဓိပညာတော့အဓိကနော်သီလသမာဓိပညာကတော့အဓိကပဲဒါမဲ့ကျင့်တာလေးဒီအထက်ကရဆရာမြတ်ကြီးဒီပြတဲ့နေရာမှာနှစ်မျိုးပါလာတယ်အနောဋိတ်သကံကတ္တဝါဘုဒ္ဓနုတ်တိ ဘုဒ္ဓအနုတ္တိဘွားတဲ့အနောဋိတ်ကံကတ္တဝါဆိုတာအနောဋိတ်သာသာကြားဘူးတယ်မဟုတ်လားပါဘုဒ္ဓအနောဋိတ်မေတ္တာရဲ့အနောဋိတ်မေတ္တာရဲ့အနောဋိတ်မေတ္တာရဲ့ဒီတရားဟောဖို့ဝိမာဒီမှာပြန်ကိုဟောပြရစီဘုအနောဋိတ်မေတ္တာနဲ့နေတဲ့တတ္တိအစွမ်းကြောင့်ကိလေသာ မဖြစ်တာတဲ့အကြာကြီးမဖြစ်တာလေဟုတ်လားဗုဒ္ဓနုတ္တိဘာဝနာပွားတဲ့အစွမ်းကြောင့်အပူဇော်ခံထိုက်တဲ့အထင်အမျက်ဆုံးဖြစ်တဲ့ဘုန်းတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်ခဲ့တဲ့ဗုဒ္ဓနုတ္တိပွားတဲ့ကုသိုလ်ကံကြောင့်တပည့်ပေါ့ပါမသိခဲ့အဲ့ဒါတပည့်ပေါ့ရင်ကျင့်စရာဘာလို့မျိုးပါနဲ့ပါမေတ္တာနဲ့ဗုဒ္ဓနုတ္တိလွယ်လွယ်ပဲပြောလိုက်ကြဆို ဟုတ်လားပါနေပါဟိုးရှိကိုနည်းနည်းပြန်သွားလိုက်ဦးမယ်ကွယ်ဟောဒီဂေါတမဗုဒ္ဓဘုရားရှင်ဂေါတမမြတ်ကြီးလက်ထက်တော်ကနေပြန်ရည်ရည်သက်ပြီးရှိတော့ကဘာတသိန်းလုံးကကဘာတသိန်းလုံးက ကိုတိရလို့အမိရှိတဲ့အမျိုးကောင်းကဖြစ်ခဲ့တာကဘာတသိအဲအစတဲ့မှာကတော့အထံကရဆရာကြီးပြောတာနဲ့ပါဠိတော်နဲ့ပါဠိတော်မှာတော့အချင်းပြောတယ်တပါးတဲ့တော်ထွက်နေတာရသိဝတ်ပြီးတော့အထံကရဆရာမြတ်ကြီးပြောတာကတော့တပြိတပန်းနေ၄000တွဲထွက်ပြီးရသိပြုတ်နေတာ ဒီနှစ်ခုကစာမညီလို့အပြစ်ပြောစရာမလိုစံချတယ်လို့ချတာနော်တပြည့်တွေ၄000တောင်အထက်ကရဆရာပြောတယ်လို့ပါတယ်ဒါပေမဲ့နေတော့တပါးတည်းတည်တာဟုတ်ပရိသတ်ကတတ်တတ်ဒီအရှင်မြတ်နေတာကညင်သွားတာနှုံးမို့ရင်ပါဠိတော်ကတမျိုးထက်ကရကတမျိုးနဲ့အဲ့လိုသွားပြီးတော့တန်တရားမဖြစ်နဲ့ကိုပဲအပြစ်ဖြစ်မှာတပြည့်တပန်း၄000တောင်အတော့ ยะเตติตะบังว่าติกุติผู่ชาบิซาเรดีอาชิญญะล้องตะยาจาတော့จุยดาเบซาဟုတ်လားအစားအတော့တစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အာဇီဝပါရိသုတ်တိသီလအပြည့်မခံနိုင်ဘူးဒါလေးကဘုဘလံပြောတာလားသန္တာမေကုတိကာဒုက္ခနိဝါဒ မင်းငါဤကုတိကနေတရားကြောင်းသည်
ရှိလားမရှိဘူးလားမရှိရင်တရားဆက်ဟောလို့မရဘူးမြန်မြန်ရှိလိုက်ကြအောင်မရှိဘဲနဲ့မိုးရွာလို့ရမလားခုမိုးပါလို့ဘာလောက်ခိုင်းလိုက်တော့မယ်ခုအခုရွာခိုင်းဖို့ရအတွက်အရှင်မြတ်ကြောင်းရှိလားမိုးမရွာတော့မိုးမရွာတော့တိုက်သူပြည်သားတွေမိုးခေါင်နေတာဟဲ့ဘာလို့လဲကြည့်လိုက်တော့အရှင်မြတ်လွင်ဒီကောင်မှာပင့်ထားပြီးတော့ထားတာအဲ့ဒါနဲ့မြန်မြန်တက်ခက်တဲလေးမိုးပေးလိုက်ပြီးဘာလေးမိုးပေးလိုက်တက်ခက်တဲလေးမိုးပေးလိုက်ပြီးတဲ့တက်ခက်တက်ရွက်ဒီကာထားတယ်တက်ခက်တက်ရွက်ဒီမိုးထားတယ်အင်ဘက်ကလေးတွေပေါ့ကွယ်အင်တော်ရှိတဲ့ရွာတွေဆိုဟုတ်ကသားတို့အင်းရွာတို့အင်းတော်တို့ပဲဆိုအင်းဘက်တည်းညာအောက်ပြီးအောက်ရဆိုဓဏီတို့တက်ငယ်တို့တောင်ထမ်းတို့ပေါ့ဘာဆိုကြသူတို့အိန္ဒိယရှိတာလေးနဲ့သိရမှုကြောင့်လေမိုးလေးနဲ့ပြီးတော့အရှင်ဘုရားအရှင်ဘုရားဟောဒီကြောင့်လေးပြီးပါပြီဘုရားဒီလေးတဲ့ဝင်ပြီးသတင်းသုံးပါဘုရားအခင်းကဘာခင်းတာလို့ဆိုမြက်တွေခင်းထားတာအဲ့ဒါအရှင်မြတ်ကအဲ့ဒီထဲဝင်ပြီးတော့တင်းမင်းခွေသတင်းသုံးကြောင်းဆိုတာချက်ချင်းလေးဆောက်လေးကျိန်နဲ့ကျိန်လို့တော့မရဘူးတထိုင်တော့ပဲလုံတာတထိုင်တော့ပဲဆန်တဲ့ကြောင်းလေးအရှင်မြတ်လေးအမိုးအောက်လေးရောက်ရောမိုးပါရွာတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးမရွာဘူးလည်းမဟုတ်ဖြောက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 ်ကြာရုံလေးကြာတာတားရွာလို့မရဘူးဒီမိုးဝဝဝနဲ့အောင့်ထားတာကြာပြီးရွာချလိုက်ဒီတေးချောင်းလေးပါပြုတ်သွားမှာဗောဟုတ်လားအဲ့ဒီကြတော့မှဖြောင်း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 ရွာတော့မှာအရှင်မြတ်ကမိုးနှက်သားကိုဒီစကားပြောတာအိုးနေမိုးနှက်သားတွေဘာတွေနဲ့စကားပြောဘူးလားဟမ်ပြောဘူးတယ်အိုးအကြောင်းရှိလို့မိုးရွာသေးတယ်ဟဲ့မိုးရွာအဲအကြောင်းရှိလို့မိုးမရွာစေခြင်းဟဲ့မိုးပြောဘူးလားတို့တော့ပြောဘူးတယ်သူ့လည်းမမြင်ပါအောင်ရန်ဒုက္ခဒီလုံနွေခေါင်းကောင်ပူးနေတာဟိုးပဲကိုသွားတယ်ဟောတဲ့တရားဝဲတွေကဒီဒီနွေမျိုးမနစ်ကနေကောင်ပေါ့ရေရှားတဲ့နေကဓမြမနစ်ကလည်းတူဟောတဲ့နေရာလည်းငဆွန်မြင်းချံအော်တောင်သားမြင်းချံငဆွန်ချွတ်ချွတ်ချွတ်နေတာရွှေဘိုးကံဘလူးနောက်ကောလင်းလှမ်းခကြီးကားနဲ့သွားတော့လေမိုးရီယာဘိုးအကုန်လုံးကဒုက္ခရောက်တော့တောက်တောင်ခောက်လိုက်မိတယ်နဲ့တူပါလေဘီကကားမောင်းတဲ့ခေါင်လန့်သွားတယ်ဟဲ့မိုးနဲ့သားနဲ့လေငါသိတယ်ငါလေနင်သိတယ်မပြောပြတာသူ့လည်းကိုမသိဘူးလားမသိတာဘို့မိုးရှိမမိုးနဲ့သားရှိတာကိုမြင်လို့မဟုတ်ဘူးမမြင်ဘူးဟဲ့မိုးနဲ့သားနင့်လေငါသိတယ်ငါလေနင်သိတယ်တော်ဘာကြီးဆက်မပြောတော့ပါဘူးအဲ့ဒီကောင်သားမေးကြည့်တော့မပြောပါဘူးဆိုမှပြောပါဖြောင်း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 နဲ့မိုးလေးကရွာလာပြီမရွာရေးရှာဘူးလေဒီတဲပါဖြစ်တော့ပြိုသွားမှာပေါ့လေလည်းမတိုက်ရေးရှာဘူးလေမိုးနဲ့တန်းနဲ့လေနဲ့တန်းကတငယ်ချင်းဟုတ်တော့မသိဘူးတော့မိုးမရွာခင်ကိုဘာလေးကအရင်လာတာဟောဒါကြသိတယ်သနာမိကုတိကာဒုက္ခနိဝါဒဝတ္တေဝယထာဒုက္ခံဒေဝံဥမောနတမေငါဤကုတိကာဟောတိတောဟောတိသိရွဲ့ចောင်းလေးသည်သနာအမိုးမိုးထားပြီးပြီနိဝါဒလေမတိုက်အောင်ကာထားပြီးပြီဟုတ်လားအမိုးလည်းမိုးပြီးပြီကာလည်းကံထားပြီးပြီဒုက္ခငါနေတဲ့အနေနဲ့ချမ်းသာပြီမိုးရွာခြင်းရွာတော့လေတိုက်ခြင်းတိုက်တော့အဆောက်အဦရဲ့ရောက်နေပြီငါချမ်းသာပြီတဲ့
Daga adibe demyu. Thakara samya di ka byan phwin pya le. Sanami kudika dukha niwanda. Le tai chin tai san ma chai talaw mo ywa chin. Ywa san ma chai talaw khodi a chin nyat ma tina tamari pinya adika di saka yak ka tina go khodi. Ho lo nge de gaba ta taing ga de go ga. Ko asiwa pari dauti tila pyesi ma solo. Chwe cha ra pa sa re. ဒီနာတွေဖြစ်ခဲ့ပုံများပြီတဲ့ကာယကံလုံနေပြီဝစီကံလုံနေပြီထဲမနောကံသီလပါလုံနေပြီတဲ့မင်းမိုးရွာလိုကတော့ငါစိတ်မဆင်းရဲဘူးမင်းလေတိုက်လို့လဲငါစိတ်မဆင်းရဲဘူးမင်းနေဘူးလို့လဲငါစိတ်မဆင်းရဲဘူးလို့အဲ့ဒီဒီသဘောပေါက်လိုက်တယ်ဟုတ်လားကုံကုံပြောလိုက်တာမင်းမိုးရွာတာမင်းအလုံးနေဘူးလားမင်းအလုံးလေတိုက်တာ မင်းအလုံးမင်းရွာရွာနေဘူးမို့မိုးပဲရွာရွာနေပဲဘူးဘူးလေပဲတိုက်တိုင်းမင်းအကြောင်းပြုပြီးတော့ငါအကုသို့မဖြစ်ဘူးငါကိလေသာမဖြစ်ဘူးလေဒီစကားရက်ကသီလကိုပြောတာသီလသာရှိတဲ့သမှာသီလသာစင်ကြယ်တဲ့သမှာသီလဝတ္တောသီလရှိရင်လိုချင်တာပြည့်တယ်ဆန္ဒရှိရင် လိုချင်တာပြည့်တယ်ဝိရိယရှိရင်လိုချင်တာပြည့်တယ်ပညာရှိရင်လိုချင်တာပြည့်တယ်ဘာလို့လိုချင်တာမပြည့်မပြည့်ဘူးဆိုမှတော့မပြည့်လို့ပေါ့လိုချင်တာပြည့်ရမှာလားသီလပြည့်ရမှာလားခုတည်းလူရဲ့ဘာဖြစ်မှတ်ထားသူတော်ကောင်းတို့လိုချင်တာပြည့်အောင်လို့လိုချင်တာမပြည့်အောင်သီလပြည့်ရတယ်ဆန္ဒပြည့်ရတယ်ဝိရိယပြည့်ရတယ်ပညာ ဖြည့်ရတယ်ဟောရရရှိတာဒီတလုံးမောရဒါလေးတွေပြောခြင်းလို့တေခင်ရတဲ့စကားကိုကိုကိုဘုရားဘာသာဝင်သူတော်စင်ဖြစ်နေရင်လိုချင်တာမှန်သမျှပြည့်အောင်နီးမရှိမှရှိတာပြည့်အောင်ပါလို့ပါတာလိုချင်တာပြည့်အောင်လိုချင်တာကိုဖြည့်နေသမျှဘယ်လိုမှမပြည့်နိုင် ဟုတ်လားကိုလုံးရမယ့်အလုတ်ကသီလတမာတိပညာယဟန်တော်တွေအတွက်ကိုလုံးရမယ့်အလုတ်ကဒါနသီလဘာဝနာလူတွေအတွက်ဒါလည်းပဲစကိုင်းကတို့ကြီးသူတော်ရှင်ဆရာတမာကအဲ့ဒီနေ့မနေ့ကတရားပွဲမှာပဲအိမ်မှာပဲဆုံးကအလူလုတ်တော့ဆရာတော်ဟောတော်တာအိုးစိတ်ထဲကြီးနိုးတာဒါနသီလဘာဝနာနဲ့သီလတမာတိပညာကိုမကွဲကြဘူး ဒါနသီလဘာဝနာကဘုသူ့အလုပ်လူတွေလည်းအလုပ်သီလတမာတိပညာကဒါဘလို့ဒီကျင်လို့ကိုကောင်းတော့ဆိုဒါနသီလဘာဝနာကကုသလကမ္မပဋ္ဌာတရားလူတွေကကုသကံဖြစ်အောင်လုပ်တာညာတော်တွေကျတော့သီလတမာတိပညာဆိုတာလူတွေရဲ့ကုသကံမ္မပဋ္ဌာတရား၁၀ပါးထဲလွန်မြတ်တဲ့တရားကိုကျင့်ရတာဟင် ဒီတရားသာဘယ်ဒီပြင်ဖုံကြီးနေပြီးတော့ကိုတော်တော်ကိုပြောကြတော့မှလားမသိပရဟိတံပရဟိတံပရဟိတံဆိုတဲ့လူတွေလည်းကိုမုံရင်မုံမှလားမသိကိုရင်ဦးစင်းဆဲတော်တန်ခါတော်တွေမေတ္တာစိတ်ထားပြီးဆုံးခံကြွတာကိုကအဲ့ဒါပရဟိတပฏิပတ်တိဟုတ်လားဖယားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဆုံးခံကြွတာကိုကသူမတူအောင်ဆောင်ရွက်ပေးတယ်ပရဟိတာ ပရဟိတပရိပတ်တိသာသနာကွယ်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 နောက်ဆုံးသာသနာယော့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 ပြီးကွယ်လာတယ်ဆိုတာဆုံးခံတဲ့ကိုယ်ရည်ကိုယ်စင်ဆရာတော်တန်ခါတော်တွေကိုကိုယ့်အတွက်ပရဟိတပရိပတ်တိကျင့်နေတယ်လို့မမြင်သီလတမာတိပညာကျင့်နေတယ်လို့မမြင်သာသနာယော့လာတာပဲဆုံးခံကြွတဲ့အရှင်မြတ်တွေကလည်းပဲကိုယ်သီလတမာတိပညာကျင့်နေတယ်လို့သိရတာတကယ်လဲကျင့်ရတာ ဆုံးလုံးတဲ့ပုံကိုယ်တွေကလည်းတို့အတွက်တန်ဃာတို့တွေကပရဟိတကျင့်ပေးနေပါလားခက်တယ်ခက်တာပဲတန်တလာနောက်ပိုင်းဆိုရင်ဆုံးခံမဲ့အစားဆုံးလုံးမဲ့သူကိုတပိတ်ထဲပါတယ်မပြောသေးပဲထုတ်ပေးရမယ်ခင်ဖြစ်တန်တလာနောက်ပိုင်းရောက်လာတာကိုဟုတ်လားဒါမြင်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုရင် နေဦးစင်းနေဆရာတော်တွေကမုံမပေးရဘူးလားဖုရားပြောเสียရှိတာဝိညာဝဆက်လုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ပေးလို့ရတာပဲအကြောင်းပါ
တနည်းပြောရင်ဘုန်းတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားတရားထူရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်တရားဟောဖို့ရအစားအသောက်မစားရသေးဘူးဆိုရင်တနည်းရမှာထမင်းညာရှိရင်ကျူးလိုက်ကြပါအောင်လို့ပြောတာဘာရဘူးဖျားရှိကိုတော်မြတ်ကြီးကတရားရအောင်တရားဟောပြီးတော့မှမို့လို့ဆာလောင်မသိမှုကိုပြောက်အောင်ပေးရတာဟောတော်လည်းဟုတ်ပါတယ်သူလည်းမုံလေးပါလေးပြေးအောင်ပါပါဘာလို့ညာလေးပြေးအောင်ပါကို့မချင်တဲ့လို့အကုသို့ဖြစ်ပြီးအပေမကြအောင် မဆိုင်ဘူးနော်မဆိုင်ဘူးနော်ဒါသန္တာမေကုတိကဒုက္ခနိဝါဒအိုးသူတော်ကောင်းတို့ညံလေးနဲ့ကြီးလိုက်စမ်းမှာပထမတိတာကကြောင်းနေစရာမရှိတဲ့အရှင်များကြောင်းလေးမိုးပြီးသွားပြီကြောင်းလေးကာပြီးသွားပြီအထဲဝင်နေပြီအဲ့ဒါကိုမိမိတို့ညံနဲ့ပြန်ကြီးလိုက်တော့သီလနဲ့မိုးပြီးပြီသီလနဲ့ကာပြီးပြီသီလနဲ့ ခင်ပြီးပြီဘယ်ကလေးကလဲလွန်ခဲ့တဲ့ကဘာတသိန်းကလေးကဟုတ်လားကျင့်မှာအဲ့ဒါကျင့်မှာအဲ့ဒါဘယ်တော့မှကျင့်နေတာဒီလူတွေကဘယ်တော့မှကျင့်တာကိုယ်လဲပေါ်ပေါ်တန်တန်မတွေ့နေဒီခေတ်ဒီခါကြီးမှာဒီလူတရားပွဲတွေချင်းချင်းသေးကျင့်ပါပြီတရားနာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုက ဒီနတ်သမားကြီးပညာချင်းပြစ်တယ်ဆိုတာကိုဘလောက်ဘလောက်ကိုတံမိုးကိုသိရမှာတော့ဟုတ်လားအဲ့လိုလေနဲ့မြောက်ဟောမကောင်းမပြောသေးမုံတော့မပေးဘူးမြောက်မြောက်တဲ့စကားလေးပဲပေးလိုက်ပါအားရှိအောင်ပြောတာပါဒါမဲ့တခုတော့ရှိတယ်အရှင်မြတ်လေးတို့သဘောကျတာလေးတခုရှိတယ်ဒီတို့သဘောကျတယ်ဆိုသူတို့လည်းသဘောကျရင်ကြာမှာပါပြောပေးလိုက်မယ် အရှင်မြတ်ကလွန်ခဲ့တဲ့ကမ္ဘာတသိန်းလုံးကဘုဒ္ဓမြတ်ဗျာရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးလက်ထက်ဟန်တံဝရီမြို့ကြီးမှာတထွေးကြီးတွေ့ကြီးပဏိတ္တတွေကများလိုက်တာတပြည့်ပေါင်း၄တောင်၄တောင်၄တောင်နဲ့တော်ထွက်သွားတာရသေးဝတ်သွားတာဗျာရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကြွမလာသေးဘူးဟန်တံဝရီကိုတော်တယ်မှာရသေးဝတ်တာဘာလို့ရသေးဝတ်တာဆိုသူတင်တဲ့ဘေဒင်သုံးဖို့မန္တန်ရန်တရားတွေကကျွမ်းကျင်လုံးအကြီးလို့ဆရာက
သည်ဗီဒီမန်တန်ဆိုတာယေရိယရှိတာလေးတော့ပါနေပါမှာပေါ့ကွဟုတ်လားသူများအစင်မပြေတာကိုပြင်အောင်လုပ်ပြီးနေတယ်သူများဖြစ်ချင်တာကိုဖြစ်အောင်လုပ်ပြီးနေတယ်ဂါထာမန်တန်ယေရိယတွေအိုးဗီဒီမန်တန်တွေအကုန်တတ်တယ်သူစိတ်ညစ်တော့သူကသူမဖြေနိုင်တော့ဒီစဉ်းစားတော့ကြည့်တယ်ဗီဒင်ဆရာတွေသူ့ကိုသူရောတွေ့ရလားလို့ဟာအဲ့ဒီဗီဒင်ဆရာယရိယကောင်းတယ်ဗျာသူယရိယခြေပြီးလို့သူယရိယခြေပြီးလို့တထိဖြစ်သွားတဲ့လူတွေတပုံကြီးဟုတ်တော့ဗောယရိယကောင်းရင်မင်းလောင်းမလားငါလောင်းမလားဗောဘယ်ရမင်းလောင်းထင်းတော့ထင်းတယ်သူများတော်ယရိယပေးတာသူလည်းဗီဒင်တွေ့မနေနဲ့တော့လေဘာလုပ်လိုက်ယရိယခြေလိုက်ခြေရင်သူလည်းမကြည့်ဝါဘူးလားဒါမဲ့ဒီခက်တော့လေခက်တာသူကိုယ်တိုင်ကြတော့ရရရားကိုခြေမရလောက်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်အမှန်တော့တရားကိုအေးအေးလေးဟောမလို့ဒလူတွေတောင်သိမပြောချင်ဘူးကွဒါမဲ့ဒီထဲမှာဘေးတင်မဲ့တဲ့လူတွေပါတယ်နဲ့တူတယ်အဲ့ဒီအရှင်မြတ်ရဲ့အလောင်းတော်ယသိဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီယသိကြည်တဲ့ကြိုးကိုအားထုတ်နေမှာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကကြွလာတာဘုဒ္ဓမတ္တရဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဟောဒီအရှင်မြတ်ဥဆောင်တဲ့အရှင်မြတ်ဆိုရသေးပေါ့ဒီရသေးအရှင်ဥဆောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်4000 4000တယောက်ရှိတဲ့သူကိုကြွလာတာအဲ့ဒီကြွလာတဲ့အကြောင်းကနောက်မှပြောမယ်လीပြည့်ပြည့်စုံတော့ကဒီတော်ထဲမှာနေတော့ဒီရသေးအရှင်ကဘာပြောလဲဆိုတော့သူ့ကိုယ်သူဟေးဟောဒီတော်ထဲတောင်ထဲမှာဟောဒီရသေးတွေနေတာဆိုတော့သူတော်ကောင်းနေနေတာဘာနေတာစိတ်စင်ကြဲတဲ့လူတွေနေတာလေဟုတ်လားစိတ်စင်ကြဲတဲ့လူတွေနေတာစိတ်စင်ကြဲခြင်းနဲ့လူတွေနေတာမင်းတိုးရဲလာပြီးတော့လောဘဖြစ်နေမယ်ရာဂဖြစ်နေမယ်ဆိုမင်းတိုးရဲကထွက်တယ်ဟောအလူကြီးပြောတာဘုသူဆုံးမလားကိုကိုကိုဆုံးမလားဟုတ်လားကိုကိုကိုကောင်းအောင်ဆုံးမလားဗီရိမန္တန်ယရယာတွေကသူများကောင်းအောင်လုတ်ပေးတာဟုတ်လား
Aku biar dia tegak kak, gugu. Dulu mana? Iman ni. Tapi aku punya di sini balik. Ii ini, ba. Bukan punya si ini. Ye awak? Ni to. Hola mula ramu di bawah kue. Dia biar dulu si ini saya muda lek. Turu kau ini. Loba pi si, raga pi si, asinai ini pin cuit. Roda pi si, asikli bolai. Ini pin cuit. Moha pi si, asikli bolai. Ini pin cuit. Enlu soi ini pin cuit malah ini we malah. Kedai mah yubi pin ni ro. Otiyana prida bang turo kong lo jiga moga khoda lo da da turo kong ni jing sing. Hong na. Da turo kong ni ye jing sing, turo kong ni ye na long tuin. Ito te na dan yang, elu ni ro muge da khoshi gare ga. Kule shiung shiwa kwa dibuwa ga ni nao gabata ting no ane tong pibi. Gabata ting so da wiba gare so dibuwa ma di ne dilu jing lo miyana yuna yana yuna. Turo kong ni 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 ya, turo kong say mui, turo kong say ma mui. Tua dore ma ni ni ro. Dore ma ni ni so da turo kong ni ni ja da. Turo kong say ma mui ni, be bia. Ein bia. Miu bia, yua bia, ein bia. Tami dore ma turo kong ni ni da so da ein ni miu ri ma ka. Elu ma pa hu sa de. Ikui, cinta yang, cinta yang. Tapi ibu lau si di, tapi dia umur kau la, dia dah masih hula. Padu bor nenek bodi, padu bor nenek bodi. Odi dah la, nodi dah la. Odurong kong lo, jangan piogai bubadi, mida. Nida kama champua miara ne pada bi pioge bure. Odeida mieda, nodeida mieda. Hono mula. Tahu tiaku ayu piu bi mieda po bira ka odeida jiwe jene jiwe bi pura. Paduku ma yelo mahupene anu bo tapi dia chanai biro kusai ma polare dubo mieda sira. Nodeida pioge bure ne dure. Ini medannya betul betul luyen tu sih ni pion bami. Aku di mana medan bama buah biroma. Wibatanaya acikan sih deh medan zaman wenza biroma. Wibatanaya ya menyang punya ya deh soye. Wibatanaya acikan sih deh medan ya wibatanaya acikan mah sih deh. Medan ya lo nama udah. Adi ni ama orang dah ni orang dah aku kaji lah. Kupuji dengan dua pura, hala. Ami jema bahasa itu, ami itu sejauhnya orang dah. Ami ya, dadiya biro. Ami ya, si jaga dadiya biro. Ami ya, pung ini ne kuku polare. Kuang tuara la polara. Polara no. Edi polare, bama mieda si mana mesiula. Padu polu mieda si dala. Ami polu mieda si dala, api polu mieda si dala. Madere lu poyo. Mieda mesiulah, mieda asema mupe. Ano deita sura, padu polu. Mieda si nida. O deita sura, taude yau sigo mieda cara. Ano deita sura, mimi tanjama, mimi sima, mimi ayunema polara. Anlongo mieda antara. Siapa nama dia kubiora? Odeita anine. Tak miasa anine tayangu asemi. Piolo mieda aku nai nama buno. Odeita mieda orang masih dia duduk saya. Odeita mieda aku alonda muzi dah boh. Hodo mana? Odeita mieda aku alonda muzi dah. Dua orang dalam ini odeita luna aku tayang mieda boh niye. Tiada mabumi belum lama le. Di dia gua bo ni le soi, hodi dia gua mabu je ni sejak wenda di. Hola. Di dia gua bermieda aji ni, hodi dia gua mieda ni le sejak wenda.
Jisulah cinta sama dewa sombong bahaya. Dunia ni edit nega, wajah ni mah, doa ni mah. Kena biar dulu jang li bali, ada jang li bah. Biar bu bali, cinta elu ramai ya. Time biro cinta lu jong lok be, elu jang li mah ni. Adi siaran le do, teman dengan siaran dia le do ni mah, dewa ni le jang. Aduh ale le jang, pengi udah mah le jang. Now, any shadow, you don't want to be the rabbi or the shadow of Yahoo. Mid and never be Misha of Yahoo. Mid and Bobby so ye, only that Mid and Bobby so. Mid and Bobby so, I don't already done to tell you. Mid and Bobby so ye. The Udiosi say you are a little bureau. Mid and Gamatanga, the Binya Gamatan, she did the bone board of your body. He hold the lead. Tapi dia udah yang mida, kau mida kayu, kau mida boi itu bung bola supori. Nada ku alam dia, lu mida ni benda biru, mida boleh ka. Aha, awiro, homi abya bezo, homi anigo, homi tuhi ada nabri haramilo. Kuku kuku insa puar lu biar balik dia. Lu mida ni benda ini bung bola le, mida kuku kuku le, puar le soi kupung kupo biru pura miu sihat lah dia. Miburi, shodhala. Sana mikuti garduka niwanda. Ku kaya gani ka longdwabi, ku wasi gani ka longdwabi, ku mano gani ka. Tisha tuji no yahan bawa ka palau mimya dalesoi. Luna kudo gampi ango dana dila bawana wiyawasa. Masa na padi dhamma dawana dhamma ditana padi dhana pada numorana deti suka ma kudo semiu chosa lo niara luri ga kudo kamshi on chosa lo niara yahan tanga suda kudo kamshi on chosa lo siya maluro yahan pshi karega lo dhamya kudo pyo dhamya kudo se kudamya kudo yahan ni draga dinari duong lo wara tamari ari duong lo wara jinyan ari duong Lohana, elu ko niro mong ni ko, ko niro nong no ni ko, tina tamari pinyari dozi jinong no ko, jahan tangha ne parahita, lumuyi parahita ne, bama masai mubiora. Hongla. Ha, elu biora ilu, kuma baga jang thongtare asyemnya ka, dobi, minu usik niya ka, elu biora doa jaro kwa so bilo lo. Hoda mo na. Seyong sao ni de siyaro, ya dobi kwa masao dobu so bilo lo. Masai mu no. Tawa mao la. Tengahku nyanyi-nyanyi ni, nyanyi je-je ni sudah, eh dah biola. Biar biar me luri luar naga papi ang. Kudo pi ang lu ni ada luri ya. Yang tengah sudah kudo pi ang lu siaku. Melubu sudah aku tu lu ni aku biola mubu. Kudo lubu pi na aku biola mubu. Cain-cain ya ya doa doa layang layang papi na. Kudo pi ni dah, kudo pi ni dah. Luri le seni ni, luda mian, biota mian, jian mian, kudo liji we piang luda mian hula. Dana kudo, tina kudo, bawana kudo, sejaga lujin ni kudo, sejaga tina lujin ni kudo, sejaga bawana atau cini. Luda mian, biota mian, sone, oh aku nong kudo ligo, jua lujin ni nak cini bawa dah. Airi jaro mah kudo lujin lujin ane kudo piang sura, tina tamari pinasi mah kudo piang dah. Mimita nama tina tamari jenya si lain kudo kan lalu demi apa bi? Biar demi apa? Si bi si kudo demi apa si bi? Aku asimnya jima lalu bi. Yahana si lo lebe tina lalu naga demiu bawa bawa kuga. Tina lalu ni naga demiu. Tua jiba dore ni lah. Raga si dia si doa doa raga si pi doa si pi moha si pi dan tu orang ni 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 ada macam tu ada ludi kong thoda de ludi kong misuh de tenu, padu mah ema biang biang ni apa ini kue bi temen je de tu lah, macam apa, macam apa, macam doa mah ni ada yang ni ko siam biang ni gua.
Min di sini di mui ni doga do, lu di kau misu de, tinong lecian de bantu bule. Elu misu ina dore ni mene tua de. Amya ji be gogo go suma darari, amya ji. Dani biang biaye, payane madu iking, dayado iya jilo dore dore asin yade. Gogo go balo. Gogo go suma rano. Yejira raga ma pipo loba, doda ma pipo, moha ma pipo, pin kutong ma sayang, kutong sa lo ma yare bogo lo pia doabi. E tong yo horo deyanga kosa kosa ma pia dila. Ho long ere kabata dengere ga ching ere a ching, aku pia shing koro mia chine, tuido idere yare, a ching nao so mo yo a kaine, mo yo a ba zero. Pasai ni lelu mei ni dah si, pasai. Orde dah la, norde dah la. Padu gua po mei surah bala. Padu gua po mei surah, padu gua ma po je. Tu kena kena cuma de, kamero ini meroi, meroi be pasu po je na kamero ini si tadi si meyak. Tu dah ajar kita. Dan lau senangnya sedangnya tanggriya. Tanya asal nabi ro, kamera ini sih ko, ada lomio. Sehingga mana tuan punya. Negeriya, ayah kanda ro, dahaga mau yau cium lebih dahaga. Orang dah menaik mu. Sesing jorari, kuku melung naik nak gumlung. Tegen nale laro ma he. Biasa lah orang ni. Tanya Thai ni orang ni. Pasi umau, sejauh sekong lausi. Di mana Thailand itu jahbu ibu lah. Terus jahbu sura tiba, tina, tiba. Jahbu sura dua mui mui tade kui. Kui ya ada juga jila ro umi masuane ine ine cerita. Ayen orang ro shootai naik kaya. Umi masuane bol, sengcai mata nah dua lah. Mami di elu sabar lah, ha, ha, cakui bala, cakui tu sejaya ni menci ada gua meja dah yang dia ni, ni makan mula mesti ni kau bahasa itu, pasangan biar biar ramah cakui, tu cila itu mianai bi disai bi disai ka tu mienda sila, eh dah ni anodik dah mienda suraku, nenek itu bapa kita, kucit deh, tanya kerja ini jah, tamin kerja ini jah. Ini cara si sobi melu, amir itu ingat jual ini jah. Mana soi dia tuah, piang lain mulai dia ada. Jauh isa, ha, di lu potap ala berdua wanda tuah apa? Air orang ngah dia atau lu dia ruh yari awmi na, bahasa jauh bol. Oh, kau tanya lecui kau cik dua lecik mah boh, kui le sisi dah beli. Tapi nejui le heni barin nejui le tica. Lala, dia atau bi piang lah. Jauh itu dua hari dia macam jadi bule, kah minyak bayi. Tapi aku kau sih sejauh dah ni mana? Ia dah sura. Alayana. Aduh amalasi deh boh. Pobo dan nama dua bane anoda itu mida sura sile, hola. Tanya kau dah le, anoda itu mida le sile. Anoda itu mida le sile, mida ni niji zama. Kau mida kayu meluga bodo gue, lu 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 biwalau, hola. Kurang bodo ni temu lah. Bodo bung bodo bung bodo bung sura bodo lah le. Naujaro asyik kau ni dah, miang ni dah bung ni bodo. Ayer nama ada daud ayau dagang demi poyeng ko hey cama bahasi segeri muiyan. Naujia, ada lomio ko cama bahasi sudah segi mui aro poyai ka piak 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 ne bora. Ay piak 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 ne ayu ne bora kama cama bahasi malum naino turu mida bobi la suro. Anung bedu bobo mida si ang nida labi. Hola. Anung bedu bobo. Nida si orang nida labi, kosih kan ni ku mana mah, ku mungbiri akama, ku yang kan lu, betul dia tu lepas sini bolari. Tapi apa orang tu kubiora, cendera bala, odai dale cema,
Payang kau dah rabi. Ami ibu ni ku mohon mas suami udah ni saya dah mah kuku aha awiro omiga sabo. Tapi me wibatana paraga mida zam cici ne soye no pa nalung tuwe me. Anorik dani nalung tuwe mah do jabu ya sabo rahi. Mabo nai mula. Elu ayung dekubi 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 bobo bobo lara ku ku temadi mesik dah mau temadi sih lara. Bapsi sire temadi wibatana temadi wibatana temadi salah sik di jire khan khan ne ben ayung piang piang mida sik ga no. Ma piang mu no. Temadi mesik bu sada ayung piang lu sik piang ni temadi mesik dah. Aku ayung ni piang ni de. Sik ma piang mu mida sik. Mabiyamu era tamadi, bah tamadi le wibatanago pisi naine, tamadi no. Mimi lo si mabiyam angcin naro kubare, si nyi ang malu nai angcin amuku. Ayung mabiyam manye, ayung mabiyam malu bene nyi angcin amu le. Si di biyanya nami biyam api le bolavi, ayenonga odik dada po mayara api boro. Nyedanga lulu doari. Api le boleh, ami le boleh, ni ku mohon mali le boleh, ku dapat jadu le boleh, dapat mencari jadu le boleh, jauh ia sahaja, biasa. Kenapa apa dia? Ku aku makan dok jauh, ku si tema boleh ni, nale lantai, cemana? Oh dulu orang tu nyanyi senjata. Bodhamya ayong kusika mnyitaan si niye arana vihari. Kiti dhamma shibene nire kore. Ode dhamma ga kiti dhamma wenai nire no. Hola. Anode dhamma. Anode dhamma bawa lai kiti dhamma wema sura. Ma weno bu dhari bola da dhari bola. Dhaboro le seksudhya shidila. Ma tere du bole seksudhya shidila. Tere du bole le loba ma pshidho. Ma te. Di bore ayong ni bo, sehingga lai biang ni di la. Eta yong po yin, loba pita de, aneta yong po yin, doda pita de, mizada yong po yin, ubika pita de, elu pita di la. Toto eta yong le, pita doma be, aneta yong le, pita doma be, mizada yong le. Pita doma, toto bo jiyan bo li, kuwa ro. Mita be. Hola, tapi biawa soalnya kosai karo bahagi di dama masih bah masih mau bodoh masih tu lagi biawan. Kiri tangan sih deh masih dah era gu arana wihara lu kore. Kiri tak kimbiro nijin lu kore. Arana wihari kiri tak kimbiro nilai sih deh bogo rodwe hari tubu di esinya ka adazo. Ani dong dong jadi bawa rumah, pihu lagi kita. Panen negara, ni dah zaman negara. Alu boh ni dah terlalu sih. Oh, orang dah kah, jodoh macam kita bayam no. Bujin ni mah bujin muka ni dah ni, bujin ni dua tuhan ni. Ni dah bujin ni balik, lupa bayi bapa dah dah. Hula, wibatana aci kan ni dah kah, badaya, no deng dah. Padu ko boh me. Alu ko boh dah ko mahu tau ni dah si awak ni jodoh. Ho gong yin ho la, dana yi do ro jo do hai. Ho la, ji na do. Na piang le si de mo la. Na piang le, kani niya sa bi jian do a po. Ano di de ka, ano di de ka. Ho la. Ano bo ma mong zi ya le, ma si le, chit zi ya le. Ma si le, le lu shu zi ya miu le. Ma si le, ba biyo tu tu ta ba wa, tu ta ba wa. Ku mi da da kai yu jen lu li ba pi da le. Borabi, pelaut mianong soi, eri ayunia, ledep si kering arang nong miani. Elang mianong, ledep si gua, aku tunggu ngasai dia ada tau miani. Mesia, soi dia, ya kain dia le, kain dia le, lodo hari kiri dari, amiuzon lodo ada, eri kali wibatanan nyanya, menyan punya ya bari, mu, ya bari lor, nanti yang boleh bimana, ini yang mana. Cuba lah, ini yang mana jawab sura sini, bermuna dah biolu jamaru. Lo bungo, kau dua berkuji de ada hidari.
Kau kau orang niradi perahidah. Kau dilihat mari pihnya biso orang niradi perahidah pedi pedi lu sobare. Era kau tu boh bau biro kau dilihat kau tu mari kau pihnya kau pi. Lu soye ne dana dilihat bawa nak kau kudo ma pi pi oh. Lu tu pi kudo ga biro kau nu cinta di sana kanza biro. Di ni dah atau gue betul nyanyi, menyanyi punya nyanyi. Nibang kau sanguin naik de. Turo kau di pi jah wasi kau dri.